Opowiem morzu swoją historię. Myśli otwierają się w przestrzeń. Opowiem o radości, która jak bursztyn w codzienności utkwiła. Opowiem głębinie o smutku, łzach i żalu, co nie odchodzi z wiatrem czasu. A może zakładkami fal zaznacza opowieści i szumi, gada wciąż o sobie. To samo je važno, je pa moja družba literatur. Ja всегда говорю, наше царство великое, от Якутии до Лос-Анджелес. Это даже у Наполеона не было такое большое царство. И мы это делаем без пушек, без пулеметов, без ничего. Дружба поэтов. А если люди дружатся, так не будет войн. Будет дружба во всем мире. Это важно и для нас. Важно и для нас, потому что мы подружились с якутской поэзией. My przyczyniając akcję literaturną waszą. Спасибо.